Chinvangngai, Chinvangngai. Kho chu omit jong bol thei, jao jong jaosah thei. Sao inte, jih jong boi inte ti a chu Chinvangngai ti hin Vangkhongai tina ahi. Vang le hampa jong khu hithei tho ahivangin Chinvangngai hichea hin akisei lona jeh pen chu Vangkhongai tina chu ahi. Apomnu, apinu hin Vangkho angai behseh jeh a chu achapa Obed le a inneipi Neneng in khankhoa naomin anpeh toh kilhon a chu, atu masapen Chinvangkhongai ahi. Tuni hi July tarik 25, kum 2026 ahi, naodop in khankho dol a, ipu ipa khang a pat a bol dinga ina jui ji ho chu, tamtah lah a naosen hinkhoa dinga naodop in. Naodop in akiti tengle, naosen hung pen nia atong agim ho, thavahna tabang ti ding, thavah itile melse kit in, eina boipi ho chunga kipa thu seina, chule insung mi cheng toh kipa khomna ankong kisem ji ho hi, naodop in akiti, nao andop ahipoi. Kimkhat loi tongue slip jeh a nao andop tile. Nao andop iti tengle, naosen ho an ga kidom lele, vo an ga kidom kiti ho tabang toh khun, a meaning che dan chu ahung um in, ahung hah silsel in, ama hi, api in adeisah pen chu ahile, ama banga lasah ahung them ding ti chu ahi. Ahung let popo le, ahung let doh phat le tiu te. Ahung let doh phat le, keinin kan kisin hon ding tai. Noi langa um ding tai. Noi langa um ding. Keini koma um ding, la hasa ansah ding. Kho jong anchoi ding. Insung jong anchoi ding, nam jong anchoi ding. Pathen loupina jong aphon ding ahi.